Եաւրիկներս, անուշիկներս, Քեսապի, Սուրիոյ հայերուն համար եմ խօսում, խօսիմ որ հեչ մի վախնաք։ Ինքը Թուրքիան Էրդողանն ա քաքս պիզդէ, Էրդողան götten doğan, bok yiyen, Էրդողան bok yiyen, քաքուտող է այսինքն, պեզեվենգ ինքը հելիկոպտերներով ազերիները իջեցուցեր է։ Բայց ատոնց մամային մաման պիտի քունէ ո՞վ, հայերը եւ Աստուծոյ կուսակցութիւնը։ Եղա՞ւ, հեչ մի վախնաք։ Մենք ձերեզն ենք սիրտով, հոգւով, ուղեղով ա ձերեզն ենք։ Միայն մարմինով չեմ կրնար որ հասնիլ հոն։ Կան տղաքներ կը հասնին որ, բայց Հայաստանէն ղրկուած են տղաքներ, աշխարհի չորս ծայրէն կ'երթան որ։ Պիտի մասնակցին, պիտի օգնեն, որ ասիկա աս Օսմանեան կայսրութեան ջարդը կը շարունակէ որ իր միտքովը կոթվարանը։ Էրդողանին ա պորը քունեմ, էս աս տղայ չեմ քուներ ես, կայեմ որ, բայց Ահմետ Տավուտօղլու da sikimin oğludur։ Կլիդի շունն է ինքն ալ, չախալ uyuz կոթվարաններ։ Ամբողջ խառնողները իրենք են, հոս ալ, Լիբանան ալ։ Հա։ Ուշադրութիւն պիտի ընենք, աչքերնիս պիտի բանանք։ Իմ վերջին հոգս է, մեռնիմ կամ չմեռնիմ։ Կեանքս ապրած եմ ես, աշխարհը դարձած եմ։ Խնդրեմ ձեզմէ չվախնաք միայն, որովհետեւ մահը երբ ըլլայ նկա։ Երբ ըլլայ նկա։ Հա, պիտի չվախնանք։ Թէ զարկէք, զարկէք, թէ զարկէք քաջ քաջ։ Դաշնակցութեան դրօշին տակ մենք կ'երթանք առաջ։ Գացէք առաջ, գացէք, հեչ մի վախնաք տղաք։ God with you, God bless you, God love you and I love you all։ Բոլոր հայ ժողովուրդին կը սիրեմ ես, միայն Քեսապ չէ, յանի Սուրիոյ ալ, Ամերիկայի ալ, Քանադայի ալ, Աւստրալիայի ալ, ամէն երկիրներուն անունները չի տամ հիմա յանի։ Ամէնուն կը սիրեմ, բայց հիմա կարեւորը Քեսապն է։ Ամենէ կարեւորը Քեսապն է, որ հոնտեղը իջեցուցեր է Շունշանորդիին տղան, բանակը, ինքն է, ջարդողը ինքն է, նորէն նոյն քաքն է, նոյն Օսմանեան կայսրութեան ապրիլ 24-ի պէս ջարդ եղաւ յա, ասի ալ շարունակական է, to be continue կ'ընէ որ իր միտքովը, բայց իրեն մամային եօթը պորտը պիտի քունուի, վաղը տակն ու վրայ պիտի ըլլայ, Թուրքիան լուրջ ունի ապուշը, դմբոն։ Էրդողան, al! İki elinden al!